Sĭt mơ̆n hrơi anai hiăp Adai amăng hrơi năm, hrơi tŏ tui hrơi Khua tal rơma bơyan 40 hrơi. Tơlơi Mơak Klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 11, glông 45 truh ƀơi 57. Laih anŭn dŭm bruă Yêsu Khua ngă, lu ƀing Yuđêô, ƀing pô rai čuă Maria, đaŏ gưt laih kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ha čô čô amăng ƀing gơñu nao pơ ƀing Pơčơlah, hăng ruai kơ gơñu dŭm tơlơi Yêsu ngă laih. Anŭn ƀing khua hơduah hăng ƀing Pơčơlah pơtŭm sa khul ƀing akŏ kơnong gong plơi hăng laĭ: Hơgĕt ƀing ta amra ngă, yua kơ pô anŭn ngă lu bruă pơƀuh? Tơdah ta lui ñu tui anŭn, abih bang amra tui gưt kơ gơñu. Hăng phung Rôma amra rai pơrăm anih mơyang tôm khul ană čar ta. Sa čô amăng ƀing gơñu, Kaipha, pô hơduah prŏng lơ̆m thŭn anŭn, laĭ kơ gơñu: Ƀing gih ƀu thâo hơgĕt hơgĕt ôh, ƀing gih ƀu mĭn ôh, hmâo yua hloh kơ abih gih ha sa čô mơnuih djai yua kơ khul ană plơi pla, kiăng kơ hơhuaĭ răm hĭ abih čar. Hiăp anŭn ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng ñu pô, samơ̆ yua kơ ñu apăn bruă pô hơduah prŏng thŭn anŭn. Ñu pơthâo lui hlâo Yêsu Khua či djai pơala abih ană čar, hăng ƀu djơ̆ pơala khul ană čar đôč ôh, samơ̆ kiăng kơ pơƀut dơ̆ng abih ană Khua Yang Adai dŏ bru bra jing ha sa. Anŭn mơ̆ng hrơi anŭn, gơñu mŭt tơngia hrŏm kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua. Yua anŭn Yêsu Khua ƀu nao rai rơđah rơđông dơ̆ng tah amăng ƀing Yuđêô, samơ̆ ñu đuaĭ nao pơ kual jĕ tơdron ƀlĕč, truh pơ plơi anăn Êphraim, hăng ñu dŏ ƀơi anŭn tôm ƀing juăt tui ñu. Hrơi Paskha ƀing Yuđêô jĕ laih, lu lin mơnuih lui plơi pla đĭ nao pơ Yêrusalem hlâo kơ hrơi Paskha, kiăng kơ kih buah gơñu pô. Gơñu sem Yêsu Khua hăng gơñu ding dŏng pơruai amăng sang hơduah: Hơgĕt gih mĭn, ñu ƀu rai ôh hă pơ hrơi hơduah yôm prŏng? Ƀing khua hơduah tôm ƀing Pơčơlah pơtăn laih: Hlơi thâo pơpă ñu dŏ, pơƀuh brơi đah mơ̆ gơñu mă ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Sĭt yơh ƀăng hră hiăp ơi Yôhan ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Hmâo ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Hăng ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua ñu amra hmư̆ hiăp Yêsu Khua. Hăng thâo dŭm tơlơi Yêsu Khua ñu ngă. Bruă hling hlang Yêsu Khua ñu ngă. Hrup hăng Yêsu Khua ñu pơsuaih lu ƀing pô djŭ djuăm duăm ruă hăng ƀing hiăp pơnap. Yêsu Khua ñu pơtlaih brơi. Či laĭ lơ̆m ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, lơ̆m ta tui tơlơi hơdip ta, ta thâo Yêsu Khua, ta amra hmư̆ hiăp Yêsu Khua ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Đah mơ̆ sa čô ƀing Pơčơlah ñu mĭn ƀu thâo khăp ôh kơ Yêsu Khua, hăng ƀu thâo dŭm tơlơi Yêsu Khua ñu ngă hling hlang, ƀing ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh ñu či mă Yêsu Khua, ñu či pơdjai hĭ. Anŭn yơh ñu pơčrông pơtŏm pơƀut ƀing ană, ƀing akŏ kơnong gong plơi kiăng kơ mă Yêsu Khua ñu pơdjai. Samơ̆ sa čô amăng ƀing gơñu anăn Kaipha, jing tơlơi ñu pơthâo brơi kơ ƀing gơñu, ñu laĭ: Ƀing gih ƀu thâo hơgĕt hơgĕt ôh, ƀing gih ƀu pơmĭn ôh, hmâo yua hloh kơ ƀing gih ha čô mơnuih djai yua kơ khul ană plơi pla, kiăng kơ huaĭ răm rai. Sĭt mơ̆n, Kaipha ñu ƀu laĭ mơ̆ng hiăp ñu pô ôh, samơ̆ ñu pơthâo brơi laih Yêsu Khua ñu tŭ añ, djai kơ mơnuih mơnam, djai kơ yua kơ tơlơi soh sat ta. Yêsu Khua ñu añ yua dŭm tơlơi soh sat ta đah mơ̆ kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Sĭt mơ̆n ƀăng tơlơi anai ƀing ană Jrai rơbai ta, lơ̆m ta thâo Yêsu Khua ñu pap pơplah brơi tơlơi soh sat ta, kiăng kơ ƀing ta hơdơr glaĭ dŭm Yêsu Khua ñu ngă brơi kơ ƀing ta, dŭm tơlơi ñu tŭ añ tơnap djai yua kơ tơlơi soh sat ta. Đah mơ̆ kiăng ta hơdơr mơ̆ng pran jua ta, hăng ta thâo ƀơ̆k glaĭ, hăng thâo tơki kơnang hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh ƀăng tơlơi ƀăng yan kơhmal anai, kiăng kơ ta ƀlŏk glaĭ hăng thâo kơhmal đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai, đah mơ̆ pơplah brơi dŭm tơlơi soh sat ta. Anŭn yơh giăm kơ hrơi Paskha anai. Rơkâo abih bang ƀing ta thâo mŭt tơngia hrŏm, ta thâo mŭt iâu laĭ. Hăng kiăng kơ Khua Yang Adai ñu tĕk djơ̆ pran jua ta, đăm kiăng ta thâo prăp rơmet tơm tơlơi soh sat ta, kiăng kơ gŏp găl čơkă drơi mơyang ñu. Hăng rơkâo Yêsu Khua khăp pap brơi tơm tơlơi soh sat ƀing gơmơi hmâo ngă djơ̆. Hăng rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama mơyang Yôsep, gum djru brơi rĭm čô ană đaŏ ƀing gơmơi, đah mơčang thâo đĭ tui ƀăng pran khăp Khua Yang Adai, hăng thâo djă kơjăp tơm hiăp Yêsu Khua ñu pơtăn brơi kơ ƀing gơmơi. Bơni pơư pơang Khua Yang Adai. Amen.